الصف للمدينة. مين بده يلعب football؟ شباب فريقنا ينظف الارض، نظف الارض يلا بسرعة. فريقنا ينظف الارض، شيل الحجار، نظف الارض. شيع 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 حطها. انا التبديل ما هنيك هنيك، احطها فوق هاي. حطها فوق هاي. كيف وحدة بعد؟ لا لا خلص اتركها. لا سهلة هاي ستة وانت الحارس، اطلع لبرا. okay 2 4 6 7 يلا. حمود يا حمود، تلعبي ولا كم واحد انتم؟ لا ست، جيب ست، ستة وحارس. أنا اسمي ريم. وأنا اسمي ريم. من سور... عمري 16. 15. من سوريا. عايشين بالبقاع. وبنحب football. ال football. روح على الجول، روح على الجول، روح على الجول. Two girls, both called Reem, live in a refugee camp in the Bekaa Valley, Lebanon. Between the houses of Bar Elias, where more Syrians live than Lebanese. مو مشانكم. ايه بنفوت هلا شو. على الجول يا ريم. The two friends fled 4 years ago, yet their homeland Syria is only a few kilometers away. Just beyond the mountains. قال يعصبون من كل عقلهم. أبي ما كان بده يجي لهون لأنه يعني كنا بدنا نضل بسوريا، ما بدنا نطلع، بس صار في ضرب بحمص، ما عاد نقدر نقعد، يعني ما عاد في أمان. About 14,000 people who crossed the border yesterday. Like both Reems, across the globe, 65 million people are fleeing war and terror, crossing seas and continents, risking their lives. More than 8,000 refugees and migrants have crossed into the country. Hundreds of thousands more expected to do the same. And they are not always welcome. Migrants are breaking down fences. Worldwide, politicians deride them In our history. to decide elections. They're going back. They're going back. However, only a few of them make it to Europe and America, while most Syrian refugees have headed for neighboring countries like Lebanon. No other country has taken more refugees than Lebanon. Britain averages only 2 refugees per 1,000 inhabitants. Lebanon, 233. Every 5th person in Lebanon is a refugee. كنا بحس بخوف، أنا كنت ضل بس أسمع صوت الضرب أقعد أبكي، ويعني بخاف كثير وبصرخ، يعني حتى أخواتي ما عاد يحكوا ولا كلمة، بس يسمعوا كأنه بيربط لساني. أنا حسيت إنه ما عاد نرجع، إنه حسيت بإحساس إنه ما عاد فينا نحس بالأمان إلا بالبيت اللي نحن كنا عايشين. Only 80 kilometers from Bekaa lies Beirut, the capital of Lebanon. Once known as the Paris of the East, the Mediterranean city has always been caught between East and West. Christians, Muslims, Orthodox, Jews, Druzes. 18 different religious beliefs are to be found in Beirut. Today, over 300,000 refugees live here. طلع البالون طاير، شفتوه؟ يلا. واحد يلعب جهة. انت اول مرة بتيجي لهون على الملعب؟ انا؟ اول مرة. In the center of the city is Beirut Park, a place where the whole city comes to play football. Now, in the summer of 2016, buses full of children arrive. Boys and girls driven from their homeland. يلا فوت. هاي 33. خدي خدي EC 31. يلا فوتي EC جوا. تعي هون هون. Many of these children have seen war, but not a football pitch. Boys and girls from Syria and Palestine, Kurdish children and Lebanese. For many of them, these are their first ever football jerseys and shorts, boots and socks. This has all been organised by Germany's Goethe Institute in Beirut, together with coaches from local football academies. كمان فينا نقرب بعد شوي. لزوا على بعض، لزوا على بعض، حبوا بعض، لزوا على بعض، حبوا على بعض، يلا لزوا بعض، حبوا بعض. قرب لهون، قرب لهون ابو الشباب، قرب قرب. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هني أحسن منكم. أنا لك السلام عليكم، هني لي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنت قول وعليكم السلام بس. مين يجيب حسنة أكثر من الله؟ هم هني زعفون. At the soccer camp Lebanon, 900 kids a week train at grounds all over the country. The Reims at Bekaa in East Lebanon, others to the north in Tripoli and Saida in the south. Here at the park, the kids hail from the Beirut area. Some here are familiar with the pitch, like Adam. He lives close by. اسمي آدم، عمري 11، ساكن بشتيلة، بحب ألعب football. ليك مين معي، ليك مين معي، ليك معي رونالدو، ميسي، سواريز، نيمار على خط الوسط، انيستا، كروس ومودريتش. دفاع دفاع بيكي، نيمار، سواريز، بيكي، داني ألفيش وألابا وماسكيرانو. والله ليك هلا بس اجيب التليفون افرجيك. 11-year-old Adam is also a refugee, not just recently, but his whole life. He lives 200 meters south of Beirut Park in Camp Shatila, built for the Palestinians nearly 70 years ago. Adam's people have been fleeing since 1948. Since the founding of Israel, the Palestinians have fought for their homeland and lost. With every Israeli-Arab war, more and more people leave the shrinking country. Many head north to Lebanon, Beirut, and ghettos like Shatila. Generations later, the hope of returning is a distant dream. 500,000 Palestinians live in Lebanon, an estimated 20,000 of them in Shatila. Since the start of the Syrian war, that has almost doubled. Now there are plenty of Syrian neighbors living in close quarters. A ghetto in the middle of Beirut that the Lebanese never enter. But the Palestinians and Syrians have settled in, despite the cramped conditions. حبيبي. قلت له شو بقى خيي؟ ضيفني ب 500. ايه ايه ايه. Tell me boy. طب ايه، طب انا بدي اطلع لك هذا بالاخبار، ما بدك؟ قوم انفر. كده قوم انفر. تصفيق ولا طب تخبز فيها؟ خب الخبز لو لك بدي ارجع اجيب مشلخ. ووو خليني 53 معك، خليتني نازل. The increasing numbers of refugees is a problem in Adams Quarter because Shatila can only expand vertically, uncontrolled, a patchwork life. هذا كثير خطر ولا ونبهني ابوي انه ما اقرب عليه. هو قال لي انه اولت امبارح مات واحد بالكهرباء. كثير واطي وكثير خطرة. However, electricity is important for the apartments in the dark, narrow alleyways. It's different for those who live above. خشوتك فيني. شو الأمر هذا؟ وقفني. Adam lives on the rooftops of Shatila, where the ghetto almost seems idyllic. The people living here have no electricity and wash their clothes with salt water. Yet they can see for miles, and some even dare to dream. بحب أصير ميسي، أصير مثله، أسوي حركاته وأرقص مثله، بس وإن شاء الله بس أكبر أصير مثله. آدم تعال ضب معي الغسيل. الصغير تبعك اللي فوق ولا تحت؟ تبع يوسف. تبع يوسف على تخت يوسف تحط لي اياه. تبع ولا تبع يوسف؟ يلا بعلق عليه. يلا حطهم على التخت. ايه؟ okay. احكي بالعربي يا ريس. حطهم محلهم. ايه حطهم. ايه. بدي شيء ثاني؟ لا يسلموا. bye. الواحد ما له منفذ ثاني، يعني انه يروح برا شاتيلا، يعني غلاء المعيشة وغلاء كل شيء، كل شيء، يعني ما فيك انه تطلع، خاصة انه الاوضاع صعبة والشغل ما كثير في، يعني ما كثير الواحد بيلاقي شغل هون، يعني بده الواحد انه على القليلة بيت، يعني يشتغل شغل منيح، مدارس، درسهم بمدارس شوي منيحة هيك. والله ما أكثر، يعني ما أكثر الواحد بيطلب يعني شيء على قده، إنه الواحد يعيش حياة كريمة عن جد. Once Shatila, always Shatila. So it's something special for the Palestinian girls team to train at Beirut Park from time to time. Even before the summer camp, they were a team. All of them Palestinians from the refugee camp, except one. Rula is Lebanese. بس خذيها لعلك، ما تعملي هون هيك لقدام بتصير. خذي الجسم لورا. بتوزع. ما بتوزع لانك حاسس معك سنسان؟ ايه. طب يلا. رح كل ما اعطيكي طابة ترجعي، رح بتشوطي من هون مثلا، شوطي بترجعي دغري. بقرب اخذ طابة و طابة ثانية. ايه؟ بركض فيها ولا بعطيك؟ شوف حبيبي يا خالد. كنت عم جيت لهون عم بلعب، فشفتهم عم يتمرنوا، فسألتهم إذا في أتمرن معهم، يعني للكوتش، وقال لي إيه فيك، وصرت أتمرن معهم. إنه هن كرفقاتي يعني تعرفت عليهم، صرت ألعب معهم، فما بهمني إنه إذا فلسطينية أو لبنانية. آلاء، ردينا، نورة، إيمان، زهرة، منار، ريان، تالا، منال. اسمي رولا الفرخ، عمري 15 سنة، لبنانية وعايشة بطريق جديد ببيروت. Toujours accepté. Toujours accepté. Car elles sont les mêmes HLA. Donc, une greffe peut-être. Différence, لا هيدي différence ou différence de HLA. La différence, le même HLA, donc on a la même information génétique présente chez les deux individus, car tout simplement ce sont. At Rula's school in the center of Beirut, nearly everyone is Lebanese. Lessons are in French, as in all secondary schools in Lebanon, the language of the former colonial power. However, on the playground, the spoken word is Arabic. شو ريس؟ شو العرب بيجي لعندكم يا شو بكري؟ تتذكر هيداك هذيك المرة شو عملته؟ كنتوا عم تعبوا؟ Rula's family have always lived in Beirut. The city is their home. The Ferex apartment is only a few meters north of the Beirut Park football pitch, not far from Adam. Like him, she also lives overlooking the city. But she only needs 30 seconds to reach the 8th floor. Rula's father is a driver. He's not rich, but can provide his daughter with a good life. الميزة بالرولا انه بتلعب من قلبها، اي لعبة بتلعب فيها من قلبها، وخصوصا ال football. يعني اكيد بتمنى لها النجاح وانه تنشهر، يعني اكيد توصل لمراحل عليا. This is my room. Here are my trophies. This is for the best player in the CLA team. I can show you the medals. For all the sport. I play attacker because I'm fast and I can control the ball. I can score. I like to be a teacher of sport. I like to give the kids what I learned in sport, that they can be good at it. Her father, Mohammed, supports Rula's ambitions. He has played football all his life. But growing up, his life was vastly different. هون بتاكلنا. لا هون بتاكلنا كمان. بس ما في يرجع. ما بدك ترجع. طب بركي ما بدي حرك هذا. شو المسخرة؟ هلا بتاكلنا. لا بيروت يعني هلا هي مر عليها حروب كثير، يعني مش بس هلا الحمد لله رايقه ما فيها شيء. بصير بعد شوي هيك اشياء فرديه، بس اجمالا منيحه ما فيها شيء. بس فرص كفرص عمل كفرص هذا قليل كثير صار. فيها كثير مهجرين اجوا عليها، صارت الفرص كثير وهي صغيره يعني. احنا ما بنشعر شيء تجاههم، بس هذا الامر الواقع هيك عم يفرض علينا وعليهم. يعني هن ما ذنبهم، تركوا بيوتهم وتركوا اراضيهم، يعني هن كمان مجبرين، بس كمان بده يعيشوا، مجبرين بده يعيشوا. نحن معرضين ونحن مرقنا بهالظروف وعرفنا شو ظروف الحرب شو قساوتها يعني. There was more sniper and machine gun fire in Beirut today. Between 1975 and 1990, Lebanon was caught up in a civil war where countless groups fought one another in ever-changing alliances. In the notorious house-to-house fighting, the right fought against the left, Christians against Muslims, and in the background, Israel against Syria and the PLO. The Lebanese know what fleeing means. Back then, nearly a million were driven from their homes. Even after the war, the country never truly found peace. Today, one still sees the scars of war in Beirut. Many buildings are still decaying, and society has still not fully recovered. Lebanon still hasn't overcome its civil war and already carries the burden of another. The Syrian refugees cost the country $4.5 billion a year. The welcome in Lebanon can be vastly different for Syrians. Some are very positive. In Talabaya in the Bekaa Valley, a local NGO has opened up a youth club as a school for the children, but also a place where they can meet and enjoy themselves. The girls also play football at the soccer camp in the Bekaa, close to the club. Here, Lebanon seems a place one could grow to like until they're able to go back home. نحن طلعنا من سوريا من 4 سنين لأنه بسبب الحرب عندنا بسوريا. ايه نحن أنا رفقاتي هون كمان من عندنا من البلد من سوريا، وكتير شي حلو إنه التقيت برفقة من بلدي، وأنا كتير بحبهم وبنبسط معهم. كانت العيشة حلوة وممتعة، إنه أهم شي نرجع على سوريا، نعمر الدمار، نرجعها مثل أول وأجمل. But not everybody feels immediately welcome. For the Reams, the beginning was difficult. When they arrived, they had nothing. No home, no school, no one to take them in. لا أبداً، بس إنه ما في ترحيب يعني بالمرة. حتى يعني اجينا لما اللبناني بيشوفك قاعد يعني ما عندك بيت، لازم بيقول لك عود ببيتي على قليلة، يعني لبين ما بتلاقي بيت. بس هن هون ما عملوا هيك، وما بيحبوا السوريين. Nothing is free for the people here. The tarpaulins from the UN were sold on the black market for $50 apiece. The huts are self-made. The land is rented. Reem's father found a job as a carpenter in Lebanon. Every day he drives to work in his truck. يا حبيبي، مين عليك بابا؟ خلص خلص يلا. بدنا نروح على بيروت الاثنين والاربعاء، فينا نروح؟ ان شاء الله ان شاء الله. انتم مين رايح؟ معك. انا وريم وبشرى وهدول، ولسه في وفد، ومعنا 70 طالب. لا بأس، خذوا معاكم فرحان. انا استاجرت الارض وعمرت البيت، يعني عمرت بخشب، لانه ما قدرت اني استاجر. عرفت كيف؟ لانه بتعرف الاجار، يعني اقل بيت اقل بيت $200، وانا عيلتي كبيره، اذا بدي استاجر بيت كبير يعني اقل من $400 ما حدا بياجرك اياه. كنت عايش بطموح صغير، بس اولادي عم يعيشوا بطموح اكبر. عرفت كيف؟ فلذلك انا ما بدي احرم اولادي الطموح، يعني اذا صارت لي اني اطلع لبرا بطلع. بحب كون دكتورة. أنا بحب إني أكون إنه آنسة عربي. أنا ترجع سوريا. في لبنان. لا مش مبسوطة، بس حابة أضل هون، لأنه كل ما حدا عم بيصير معه جلطات بالقلب أو أي شيء ما عم بفوتوه على المشفى أو هيك، إلا هيك أنا بحب ضل بلبنان. It will be some time before the two girls can study. Because of the war, they couldn't go to school for 2 years. In Shatila, there is only one school, set up by the United Nations. Palestinians are not allowed to attend Lebanese schools. For children like Adam, this is the only chance to learn, even if what they really want is to be Lionel Messi. تفصيل الأحكام الجهادي وعلاقات الدول الإسلامية مع غيرها. قال الله تعالى: لا يسخرون من قوم عيسى. لا يسخر قوم من قوم عيسى عسى أن يكونوا خيرا منهم. اثنان. يغلب على الآيات المدنية الطول كما في سورتي البقرة وآل عمران. وآل عمران. نعم، تابع القراءة. تبدأ كثير من السور المكية بحروف Our Palestinian children are really smart, are really, we have intellectual people, and we can work on them and they can be something in the future if given the chance to, okay? Not narrowing their chances, not breaking their dreams at an early age. الآن من سيقارن السور المدنية بالسور المكية؟ برفع الإصبع، من يريد أن يقارن لي بين السور المدنية والسور المكية؟ آدم، أين نزلت السور المدنية؟ في مكة. المدنية، المدينة المنورة. في المدينة المنورة. نعم. آدم، وأين نزلت السور المكية؟ في آدم. في مكة المكرمة. يحيى، دع آدم يجاوب. مكة المكرمة. نعم، المدنية من المدينة المنورة، المكية من مكة المكرمة. أحسنت. نزلت السور المدنية. I can ask them right now, what is your ambition? What do you want to be in the future? Maybe out of 25, 2 will say lawyer or doctor. The rest will say, I don't know, carpenter, open a coffee shop. Nobody has ambition to do anything. What is this? Where is this coming from? We have almost like 60 or 70 jobs we are not allowed to work in because we are Palestinians. Doctor, we are not allowed to be doctors. We are not to practice medicine. Neither pharmacy, we can't be a lawyer or a nurse. I don't know. We are classified as refugees everywhere we go. It's like a curse to us that we are Palestinian refugees. You are Palestinian, you are not allowed to do anything. Why? والله العظيم مخيم كله حيحكي. يا محمد، ما تنسى كل شيء اخضر. يلا باي، لا تنسى. لك الشرطة شو خطيرين وواطين. If not a lawyer or a doctor, then perhaps a footballer. Why shouldn't the next Messi come from Shatila? But how? Adam doesn't even play for a club. In the jerseys from the soccer camp, Adam and his brother Youssef set off for the only pitch in Shatila. When the boys and their mates run out in Shatila, you might think it was an important match in a real league. But there isn't an opponent. The notion of the whole camp talking about them, cheering them on as footballing heroes, is just a dream of a talented 11-year-old and his friends. The boys don't play in a league or even train on a regular basis. No one here has money to pay for club contributions or build a youth team. An hour on the Shatila pitch costs $20, whether you're a gifted footballer or just a poser. Adam isn't worried though. Why should he be when he can produce such skilled shots? Adam's brother Youssef is 16, a good defender, but perhaps not the greatest footballing talent. But he's achieved something very rare for a boy from this neighbourhood. Here, when other boys his age quit school and see their dreams dissipate, Youssef has made it to high school outside of Shatila, studying with Lebanese students. But that doesn't make things any easier. Every evening he gets home and is reminded of where he comes from. Everything is difficult. Like when you go down, if you took a shower and you go down, you will be dirty. And here the water is not good for the skin and for, like, it makes diseases. And there's so much like bad smell. It's not good for the lungs. Like here, the life here is not healthy. السلام عليكم. فين السكنات؟ السكنات. Youssef buys drinking water below from a man so old he can recount stories from his childhood in Palestine. This generation who remember their homeland will soon die out. Youssef only knows what he calls homeland from his granddad, who fled in 1948 as a 10-year-old. The younger generation still regard the land of their grandfathers as a place of yearning. The past sounds always rosy, especially when today means carrying water up decrepit old steps. Perhaps the boys grow up more consciously Palestinian than the older generation. If everybody outside tells you you're different, then you know this is your neighborhood. صرنا زمان ما قطيت. شو عليك؟ شو عم طيب من الله؟ والله شو والله انا عم بحكي رفقاتي. شو عم تحكي؟ وين ظاهرين الله يا بلدي؟ الله يسلمك. انا ما بعرفش. تطلع هلا؟ بعد شوي هلا. انت معك يعني؟ أخرت يا زلمة، صرف فيكم. We don't have no dreams, only football. Football is our only hope, because no work, nothing. Only you can do everything in sports, but not in Lebanon, because Lebanese teams can take like only one Palestinian player, and we have a very small chance to play with the Lebanese teams. And he tried to play with the Lebanese teams, but the treatment was not very good, and he stopped. كان يعاملوا لعيبة ال football اللبنانية أحسن من الفلسطينية، كل شيء، حتى لو كنت ألعب من اللبنانية عندهم، بس ما في، كانوا يعاملون أحسن. يقولون في كثير كمان لعيبة الفلسطينية بس يلعب منهم واحد. حتى اللعيبة. حتى even the players, like if you did something wrong in the field, hey, don't make it again, or they shout at you. Even the coaches, Palestinian children grow up with such battle songs. They adopt the yearning and hatred of their grandparents. Syrian girls of a similar age don't carry the burden of 70 years. Lebanon doesn't want them to end up like the Palestinians. Sarah and her friends are regarded as temporary guests, with Lebanon helping them find a new start. And like the Palestinians, for the last 2 years they have been allowed to attend Lebanese schools. أنا اسمي سارة نبيل الصالح، عمري 12 سنة، جيت من سوريا، ساكنة ببرج البراجنة، وأنا هلأ مبسوطة بال summer camp. Sarah, like Adam, Youssef and Rula, lives in the center of Beirut, but not just with Syrians. In the Bourj el Barajneh refugee camp, she lives side by side with Palestinians. Sarah's memories of her homeland are fresh. 4 years ago, she was still living in Syria. هلا بيتنا كان كتير حلو، كان فيه عمار البابا، كان فيه 4 غرف، وحمامين، مطبخ بلا ومطبخ والصالون كبير، كان كتير حلو. كنا نطلع برا نلعب، كان في قدامنا مسافة للعب، وورانا كان ورا الدار كان في أرض كبيرة بزارعها البابا، وكانت حدنا المدرسة كانت حدنا. أدرس وأتعلم، وبتذكر رفقاتي اللي كنت ألعب معهم وأدرس معهم، بتذكر أنساتي كانوا يعلموني، بتذكر جيراننا وكل قرايبيني. لا، كان ذكريات كتير حلوة. Now the Al Salehs and their 4 daughters live in 2 small rooms. شو بعد 3؟ 4، 5، قولي 1 2 3. يلا عدي. 1 2 3. عدي من 1 ل 10. زدت هيك على راسي. يلا. طلعت مشان الاولاد وقلت لك يا الاولاد مرضى. مثلا يقول له ليك البابا رصاص، وفعلا كون شو رصاص، انه ما سمعان شيء، ما عم اسمع شيء، بس لقوي لهم قلبهم شوي. الصاروخ بعيد عن بيتي 100 متر، ينزل الصاروخ ما في شيء، ما سمعت شيء. يقول لك رصاص، وتعرف الخطاط كيف عم يطلع يعني، وشوف فرجوني اياه، قال لهم ما عم شوف شيء، بس لقوي لهم قلبهم يقدروا يناموا شوي. ورصاص لين مع نهار، ما انه بس بالليل، لين مع نهار 24 24. طيارة رايحة، طيارة جاي، راح الطيران بلشت صواريخ، راح الصواريخ بلشت مدفعية، وهي بشكل عام. The Al Saleh's hometown was a beautiful city with 1.5 million inhabitants. As the stronghold of the rebels, Homs was under siege and bombed for 3 years from 2011 onwards. Today, Homs is destroyed and deserted. The Al Salehs had to leave their home on the outskirts of the city as the soldiers took over. كنت هون قاعد ارتكي، جيت على كذا محل، مثلا محل هون، محل هون، محل هون، لحتى جيت على الشام. ارتكي لو وصلت على لبنان، لو وصلت على بيروت. يا سلام. تاخذ القهوة ماما. Back in Syria, the family had their own farm. Today, Nabil Al Saleh works on construction sites in Beirut. as a migrant worker, as a Syrian among the Lebanese. المعاملة بيعطوك إياها معاملة مليحة، بس هي معاملة مصلحة مشان المصاري، مشان معيشتهم هلهم. هاي المثال بهمهم يقبضوا مصاري بس، أنا بحكيها بصراحة يعني بشكل عام. بيحسس الإنسان إنه معاملة وكذا وكذا، قليل اللي بتلاقيه مليح، لكن بيهم المصاري. The Lebanese are neither rich nor poor, with a gross domestic product equivalent to Bulgaria or Mexico. Rula and her generation can grow up in relative peace and security, yet with the legacy of civil war and a refugee problem, which would make any country founder. بيروت مدينة صغيرة ما بتتحمل هالعدد. يعني أنا بتمنى إنه الدول اللي عندها مساحات كبيرة وعندها الإمكانية إنه فيها تاخذ شوي، يعني تاخذ عدد شوي منهم لتريح شوي اللبنانيين، لأنه ما فيهم صراحة، ما عم يقدروا الحمل يعني، لأنه هي مدينة صغيرة يعني قد بدها تتحمل. جول جول. Rula's father plays football twice a week with his friends, 50-year-old men in Beirut Park. A game like any other, anywhere in the world, every Tuesday and Thursday. ماما إنه بحس بتقول إنه منيح إنه عم يلعب كرمال إنه بيتنشط أكثر، وإنه هو يعني شوي ناصح فبخف وزنه يعني وبيتسلى، أحسن ما يقعد بالبيت. Tuesdays and Thursdays. Whatever one says about the Lebanese, be it refugee discrimination or just wanting to live their lives, it always depends on your point of view. بكره بدها تلعب مع البنات. The last day of the summer camp. Everyone attends the big farewell party from every corner of Lebanon. The Reams from the Bekaa, Adam and Yusuf from Shatila, Rula and her friends from the center of Beirut. "900 children who would never have met without the football camp. Do the locals and the refugees know each other better now? Do Syrians, Palestinians and Lebanese really understand how the other ticks? Is that significant? If there was just a moment when nobody asked, are you Palestinian, are you Syrian or Lebanese, then it was worth it. Is it your country or my country? On the pitch, that doesn't matter. يعني بتعلمك المحبة والتعاون، هذه حب اللعبة يعني. نفسك، حب اللعبة، حب اللعيب اللي معك لتنجح فيها. I don't have a problem with anyone, not Lebanese or Palestinian or Syrian. I don't have problem with the identity. هل كان أيام Here in Lebanon, we think like we are strangers. We wish to go back. If we have the chance to go back to Palestine, we can go. حتى أكون حلمي بالمستقبل أكون لاعب football مشهور، يصير أوصل مستوى مشير، فوت شي فريق كبير. حلمي بس مش بلبنان، هون ما في حلم، حلم ضايع هون. أنا رفقاتي كلهم سوريين متعرفة عليهم، بس ساعة رحنا على الملعب تعرفت على فلسطينية ولبنانية. شيء أكيد بدنا نبتدي من جديد. الإنسان اللي بده يكافح ولا يشتغل ما بيركض على الماضي اللي راح، لأنه خلص المضى مضى، بده يبدأ من جديد، كان كبير ولا السن ولا صغير بده يبدأ من جديد. مثل ما كافحنا واشتغلنا بدنا نكافح ونشتغل. كرة القدم هي بالنسبة لإلي متعة وروح حلوة، وكرة القدم هي نستنا الأزمة اللي احنا فيها. يعني نستنا إياها إنه نحن كنا عم نلعب كرة القدم. بدنا عن جد لعب football، بنفس الوقت ما بدنا لا خناق ولا قتال ولا تكسير، بدنا نلعب شطارتنا نحن، بقوتنا نحن، بفننا نحن اللي بنعرفه، العب باص وامشي، العب باص وامشي، العب باص وامشي.